Fála tá Harbh buíochid. An chéadú a stoigh gur cheart omsaíonna mar haar tíiristeach na córádacha síana le pobal Chonradh na Gaeilge as an géad tríocha bliain sin atá baintach ag an agriocht. Is omí agriocht tá take agus imi sa tíir seo ó chun agus is intchanéochtaí go agriocht be an móthir a céad tríocha bliain agus fós lárnach in imachtaí na tíre. Beidir gur Fháir fós lárnach mar go bhfuil an ad fálaí dianta na grathí ó híomh na Gaeilge ach sin scéal eile. Mar ecin siúb tá leag na macnal difriúil, níl muid sit a híimtí firgastáte nó go bhharad am líana agus nílanse ach Beirt fálatóirí. Mína merbal be chuoib an sais leag na macha bheits agan ní bheith chula í chansóir a tuairt pí a cansabhóbach an erad. Ach tá rin téamaí tucí rom le pléigs le tarint an nuas ach ar dús an chéadach nó an nacht ná an obair a tarsúil ag an gunran, nó chuid an obair ach chud mhór an obair a tarsúil an bhóbhar se catan ar a seolú an phlean in eisteachta go fiche cethe, fiche ní a dúspáir ag eireachtas na saona. Tá an Chonradh a gobar ó chun le agriochtaí agus le cólachtaí agus le daoine faoin a go moltaí agus a go tuairimí faoin blean seo agus tá phlean chur le chéile agus bailchíoch choréir agus chur me ordrúnaí an Chonradh Julian de Spáin bhar láthir inis leis an blean a cheola chur í fáilte ribh. Good Máirín agus gur mág ar fad as ucht bheling inniu. Den seola agus mar cuit an ócáid an octamid seola ar an plán fáis. Plán in eisteachta fife carga í fife ní. Agus sin bhfuil an focail fás Harbh tabhairteach sa cóthaic seo. Agus sin go bhfuil ar bhóthir ó fiche ag a raig. Cinálín ag ahant an aspa chortham na féine tá ann ó thaobh muoinú na Gaeilge agus na Ghaeltachta tríd na blianta. Níl mé rá nach raibh airí báil agus nach raibh daoine a rinne rudí Harbh tabhairteach an Gaeilge agus na Ghaeltachta thar na blianta, agus go chuir siad muoinú breis ar fáil ag ammantí ortha. Ag nar bhreanín tú ar an ggóthaics umlán, nar thugann tú i gceist an bailach a rinú muoinú tríd an sucaí go ginearálta. Is féidir a ahant go sulir nach bhfuil chortham na féine tréis a bheith faighte ag an Gaeilge agus an Ghaeltacht thar na blianta sin. Agus is tóca an rud a sppraig cuid den obair seo ná an caint a bhí ag oireachtas na Gaeilge i mí bealtaine agus mu a breanú ar dónal na móran ag leabhart faoi cursaí Gaeilge siar i 1956. Agus go raibh ag ahant an méid airgad as an stá ciste bhí si de cathab ar an Gaeilge ag an am. Gur tháinig sé go dtí náid ponca hain a cethir den ciste umlán de catchicas an stát ó dheas. Agus bhreanig mé, hí mé go fiúd an breanúir le cúpla bliana nús, cá bhfuil me denis, cá bhfuil an ullmhín inis, cá bhfuil an tosíocht ó ag teanga idir Gaeilge agus Ghaeltachta inis. Agus bhí mar flathúil am alacóir, chur mar TG cethir san áir freisin san airgad is nua agus eile freisin atá fáil den Gaeilge an Ghaeltachta inis. Agus tháinig mé ar an ólas. Beidir nach raibh muid tríos breanúir riamh. Ná bhfuil an ullmhín nó an tosaí a céine ann is a bhí ann in 1956 is atá ann inis. Agus sé sin ará go muid ag cheart ar náid ponca hain a seach fan géad de catchicas an stát inis. Agus tá mé gúsáid na céitad an sin mar cinna uirlis le a spáint. Níomad fiú ar leath de aon bhan géad caite ar an Gaeilge agus ar an Ghaeltacht. Agus mohím go leiríonn sé sin picture dúine agus mu go rudí Kirk and Keen agus cad a hála Máirín sin well breannig ar rudí ar nós TG Cahar. Tá TG Cahar feimú ar leath an airgad is atá S4C. Breannig ar an chorus planála teanga ar dús nar chuir siad an planála teanga na céic planála teanga le chéile. Bhí siad le 3 a 400 míle euro leis an blána chur bhain, ní ráhhac idir 100 agus 150 míle chur fáil. Agus mar dhearmse, siad an go muid a déanamh dul an cín in sa bhealach go bhfuil airí éagsúla agus bhfuil an stát córas trí chéile ag déanamh iarcht rudí a hosú. Ach gan na hachfaní cuí, na hachfaní atá ag tastal na rudí seir an cín, ní airóiling leis na sprochan na mór atá ar gcóranis. Agus tá sprochan na ulmhór a gine inis, bíag sé an reachtaíocht nua a thuí, agus na difraí ainisti sin sa stát córas a thuí ó héad service a chur fáil go bónasach an céad ó riomh, agus ó dheas leis an spruc sin de fithe bhan géad a bhaint amach. Ní airóiling muirí anam in eistú ceartán.
Mar an géile leis an strateis fé blin den Gaeilge. Durma a riomh, gan in estiach sa strateis, ní airóch leis an sprochan na mór a bhí ann. Níl a gairí leis an sprochan na mór a thaun Fheis-Lár, ó haven Caitadán nó an líon daoine breise a bheith gúsáid na Gaeilge. Cén fá bhfuil cuid an ardúrm a bheith ar sin mar nach nearnú in inistú ceart riomh ann. Agus sinna fágur iarmar ar multi ón pobal trí chéile ó na húdarás freisin a bhí me de pléilo, mar sílam go muid sa bhád céine sa rud seo. Sílam go na húdarás Gaeilge Ghaeltachta tá gníomhúling gur bháil lóisiúd go méid muoinú breise freisin. So sa bhád céine chúmar lerg multi agus seo a dair gas an plán fáis, plán inistíochta fife cargadí fife ní. Atá úlhínach, ach tá sé úlhínach is slí Harbheith réisúnta móharmse. Nímad fiú ag lerg an leat de ein bhán géid atá hagar méid de gdí níos lua, agus fiú a bhí mar cainfií ag oireachtas na Gaeilge. Támad a lerg náid punca 4 bhán géid den airge, de catchicus an stád a bheith díirithe mar thosaíocht ar an Gaeilge agus an Ghaeltacht, agus ó thuaigh go méid sé sin mar náid punca 1 bhán géid. Dá dhéanamh muid sin, déidir muid differ docreidir mór dhéanamh, déidir muid an taciad atá ag tastal a chur fád an Ghaeltacht agus lasmuid an Ghaeltacht. Agus sin rud a gceiste sin plán fáisinacht, sin rud a muid gurí cheolanacht amás an phobal, ba muid é chur seo chun cín I Bheartaigh agriochtaí Gaeilge Ghaeltachta agus eile don céúpla bliain eile, agus tá mé dóchasach, tá mé Harbheith dearfach gur féilann seo a bhaint amach, mar tá cás agus tá réasúnaíocht Harbheith loidir ghain le sin dhéanamh. Tá 115 grúpa hana féin ag taú leis an gápa seo. Idir na húdarás, grúpi pobal, sa Ghaeltacht, las mue, agus grúpi eile ar nós einsmach lein éireann, einsans nátaí ar bhain scoile. Drámaní ecin go bhfuil gant nachhfuil an chorm na féin nachhfuil an ceart, nachhfuil an muoinú ceart ann. So fága mé mar sin é, ba bhí sílam bheith sé fearhabhdach ra an deiste gine seo cheolanacht, is obair ionach atá chur le chéile bunathe ar an éilemh a tháinig an bobal. An is, ba mar áthir trasna go dtí palatóirí agus go dtí eile agus I ggéirí sin a chuircan hín. I bart libhse, ní airóiling sin, ní airóí le seo, gan muid ar fad ag gníomhú. An céad a 15 grúp ar fad ag gníomhú le chéile le sin a chuircan cín. Ní neart go chur le chéile leis. Mahu Julian Gurmagat agus on flan shot harvest spatial ma bhreanin tú fried an rud is mú rilumsa agus mi bhreanin fried le cúpla lán an na grafan ar fad mar tá siad data agus ní mu se anniu le igúí nó ar economic. Tuigim dahannaí agus rudí siimplí mar sin. Nuair a ecin súgúnaí go bhfuil an lína dearag a bhaint leis an Gaeilge hí san íochtar. Tá sé an siimplí. Mar dearm ní mis is inúla ar chósaí economic agus airgid so céann se bhfuil se leiciach gur brá siimplí chum agus go brá saléir. Agus le cúna dé bei freisin gona daoine a bhfuil an chóchtacha agus chuirme an bhór láthir is beartacha, but an seo le maríomh. Tásúla bhfuil siad níosár i léomh na canál seo planí na tá mise díadach ar milí an seo tá an Teachta Dála Aengus Ó Snodaigh. Sé Aengus ar nóí Lorraine Shinn Féin a chuirsaí Gaeilge agus Gaeltachta. Sé freisin an Cathaoirleach an gaiste na caime se léh mar tá sé fada. Nús tedal na rinne, caiste éireachtas don Ghaeilge an Ghaeltacht agus Pobal Labhartha na Gaeilge agus sé Aengus an Cathaoirleach chun mud fíorchaoin fáilte a bheith bíon Aengus linn ar bhun réalta ag na hócáidí seo le na híomh. Tá Seanadóir Lorraine Clifford-Lee ó Fhianna Fáil. Sí Lorraine Leas-Chathaoirleach an choiste céanna le cúpla míonús ó fuair ar cléirí ordú céime for Lorraine I héin ordú céime. Agus tá go leor dinta le cúpla bliana ag Lorraine le ord a harann an Gaeilge go háirid an jaúnta thug sin áras dóigh gan dionad si chud canta ar fad trí bheán na Gaeilge in san Seanad mar chóthra go bhfuil tábhacht leis an tanga. Tá taí agan ar fad agus muidir na meán chumarsáid a go háirid ar fálatóirí go mbíonn Gaeilge acab ach nuair a puint tábhachtach le dintar méir le mar go dtigann siad go bhí siad clúdach. Ní chreidann siad go bhí siad an áras chéanana má dhearann siad rud an Gaeilge agus. Tá sé sin fear, mai álagar mintanga ach is galúnta agus is íbert ar bhealach an rud
tá Lorraine and bhfuil sí sásta gan Lars a chríomh na Gaeilge. Le tíomh Lorraine tá Ciarán na Gilbhéin tá ólas a gur fada Ciarán go hondúil bín tíle na dearagad agus bín rá spot a dearagad agus leicne. Tá sé lárnach an san bheachtas I mé Pháiriste agus in na sé chundé go nachtanga. Tá sé ag gobar fúil áthir le fís an phobal agus glór na móna I mé Pháiriste agus freisin cha sé seall gobar learnál na Gaeltachta agus fachtasóra agus dígursóra híomh na tanga a bhfuil clúbaint amach ag ó héin le coppla blian. Agus le tíomh Ciarán tá Katie Halpin-Hill is inín léin, bhí me go raach léin, is andachram, ní thugann siad fishermen a díos go dí níos mó, tugann siad fishers orb. So is inín léin I Katie tá tuairt fhím Gaeilge agus stad ag los na hallscoile Gorca agus chaisiúint blianta bhí si mar orlairí ag aontas na macléin freisin sa dár level mar orlairí Gaeilge agus tá sin is in honnaí gon Gaeilge le aontas na macléin UCC. Agus is leas uachtarán le common UCC agus chaisi seall mar uachtarán ar a ggólacht UCC freisin so ben Harbheith grathach agus gníomhach ístan sin in alscail charca. Cudig í fáilte rompa bar fad sal agus somas. So mar bhína mar ball ach ná mai all gur palatóí ar fád bhín sa Páinéal tugam mus cúpla númad gona palatóí an nearcha chuir le Giolla agus Lars ar théama na hArd ach marheálar nach bhfuil Páinéal umlán palatú lein chin mus go méidir chin Julian agus tá sin duna go réir a chóirde go níana mu rúd bag an níos réchú síimlíana agus go méfar a play beidir níos oscailte agus slí beidir níos spéisiúla go meach níos múla rá ag daine. So sé dhéanas me dásach na túr me deis go chola Lars fin blán in eisteachta tá seolta na stíach ag Julian agus an táhacht a bhain an sleis agus an sin tá rion téimi aga man seo lua Paula chud wacha go bhína chud cainte héine go tús agus an sin ag deire go réir ní bhéh mu tugad an na gasnaí óna créomhaí mar bhíoh blianta eile tá na téimi aga man seo agus chuimiis na téimi I láthar an faineag. Sinnig deire má bhí nám ach beit go chola an nóhan cainte dínta cumnú nóhan cloistá cup faoin trásin so béis ag I héin má tá fúnarí began eile cainte aíonna leis Páinéal. So tá sama láta Aengus Ó hArd go tús garagam agus tuair me deisiit cúpla númad cainte aíonna faoin an blán fáis atá fáilsí ag Julian an plán fáis plán in eisteachta gon Ghaeilge agus gon Gaeltacht fiche cahad go dtí fiche ní. Okay, gur magat agus cocardachas le Julian agus an Chonradh níháin an hArd but an plan atá chortha faoin ar bhráid den nocht. An príomhrad faoi ná tá Fheise gceist. Róáda faoi lucht na Gaeilge agus aláán agus eile bíonn siad a dul blian in ag blian agus bíonn siad a smaoinemhar an blian kind of rumpa agus céimiad airigh a cordúingáil nó cadí na fáibanna in bheanach go minic a bhíon ag agras. Nuair atá plán mór seo chuir le chéile agus nuair atá sé aontaithe na hagras Gaeilge ar fad ar beagnach iad ar fad tá breis céad fithe an gin mesan. Is léirú go bhfuil pobal na Gaeilge tíobhthír don Fheise atá le síos in san plán in eisteachta seo. I mo thuair am hain tá sé beagán cumádach. So but ní mis an ar airiglis níl an sporán a gomsa. False. But tá géir gá agus an fághfuil mé rágóid cumádach ní gách féchan ar na léiráidí mar a luag agus tá Julian treis na léiráidí seo a haspáin doing roint bliana ní ag bliana an fás atá teacht ar fiontar éireann, fás tá teacht ar an IDA ar cóirlá léana seo na hagrar se bhí Gaeilge the Cartachas ar an Gaeilge nó the first na Gaeilge cás amháin agus tá an barna ag méadú. So fiú má ghlachan tú le seo ar fad atá an san plán seo, níl tú ach ag srisint an méid atá ag an IDA faoi láthair. Ar ní an IDA an fiontar éireann, so féchar na figúrí. So ní héag bhfuil with róhil bhíonach. But Péidir Mr. Olive, cur billiún ar latíomh. Ní bheith mid an ána chahabhach éirid. Níl pobal na Gaeilge choláidir sin. So caiimiid céimní a céim, sinna bhagúil si go mac bhfuil plán lecha síos san bailach ina bhfuil sé, tá sé anna holéir, is féidir é hiiscint, beidir gur féidir chadamh cóir leis,
gan bh heh roiint ábhar, agus sin an job atá a gcuing ar fad, ní ddéireach na polatóirí. Tá job a gcuibhse, tá táchan chun bheann an bhléint going den táchan áitiúlaach Eorpach, but in bhléana ní éag don dáil mna rih sin é. Agus gombeich na Gaeilgeoirí denna bhan stocra céine dhéanaan gach ile agras eile, agus ghuiil an Ghaeilge i lár an énig nuair atá caint arsúil. Mar rómhinnig cluisin tú tá nómacha airgad a chahabh ar an Ghaeilge, agus son tá Julian ag ráling in jobh náid ponca héin a seach fan géad. Smínig sin, má deran tusa sin lo siúd a bhí na cahabh nús ar an Ghaeilge ná siúdaltá ag rá óní fiú tránín a ní fiú an tarigid sin a cahabh. Agus sanára Vincent náid ponca héin a seach tá TG Ciarán comá. Tóg TG Ciarán amachas. Agus fechar an méid airgad tá a chahabh ar an Ghaeilge. Agus sin léirú, agus sin massam an slíg according Dála leis an pobal a gcuitne, agus le polatóirí, agus má Pháirtí hen san ára, vis féidir lumsa dul leis an tolas an seo, agus brú a chóir ar an Pháirtí takeúla seo. Thar na blianta bhíimiid go thomland híh héir den planana a bhí an chunar corcan céin, ní eicem go meach éon difriocht an seo, nach meid ag tuairt súntas agus ag tuairt takeíocht an méid atá an seo. But in nice agus tá so go play le crothir agus le cúsla agus eile tá néis ag gáil an obair sin ó thuú ó lága lá sílam go chléiclú omlan ar an jargu sílam go néis tíine rá ar bhalag níos cosla le Aengus rá bháil níos móna seo agus heaglann é bhaint amach agus sin an differ Máirín ar an méid a het amach Máirín ar chusaí facta síachta agus eile ó thuú go bhfuil daoine néis den túm gur féidir len rudí mar seo bhaint amach Tham when you knocking, nuair a hagamid le céile, níl íon teoran leis an cinneal Fheis agus an nuail bhéin agus leis na héachtaí gur féidir in bhaint amach ach sin an áthair nuair a hagamid le céile. Sílim go minic ar an drogur pillamid agus teagm cean fab a pillamid ar gort de brichéan agus bíimiid thar a bheith grothach ag obair a chuirsaí Gaeilge nó ag obair ar an sa Cumanáige nó ag obair an san áit seo nó an san áit siúd ach luirímuid leis an drám dearag an amman an nuair thógamad ar gleagne nuair argamad tartar in héan ar go dé eile ag tarlú agus nuair a ghlagamid seaasú comment ar céisteanna cé go míonn dúchlanach cé go míonn ar aláin ibre a dhéanú is féidir sa dúirí hir hall bar nó mulach an sléamh bhaint amach mar sin de a daga le seáda sílam gur sin go dtíreach an rud a tarí ar bhain náisanta sílam ghfuil an iarracht agus an brú mór náisanta agus creidim má tá dabal a sin a dhéanú go bheagaí mid differ suntasach ní dálan ghfuil sílam ghfuil rud igen it's a phobal for Labhair maithíon mé tá méid deanna go maithíon daoine eala beidir an chomar seo sílam go bhfuil mid ar imil rud igen ré nua a dtíobh na Gaeilge an seo Bíam sig tasal go minic bíam a caint le daoine fiúd a land na daoine ó an seo fecha me déag an urach gus fecha me déag a fiúd le teachta réim nícap agus ruí an cinneal sin rudí boga agus rudí móra tá rudí gan na Ghadhra a mion go hairí a mion na daoine óga a dtíobh na Gaeilge ach tá takeíocht agus na hurlíí cídaí orthu agus me tá dabal sin a bhaint amach fréid an phláán seo sínam go déag len éachtaí all war a bhaint amach maidir a taithí na teanga agus taithí na tíre trí chéile. Tá brónar mar caime Paul Mescal Harns nus Marial ar méid tá dinta gur son na Gaeilge le seachtain an chaintear ina sé de Baptist agus sin léirgus eile go runne óg agus ní se seach le fihiad ní se demlíon ó rinne sin orteist agus tá rion Gaeilge fósa agus chuirtar an cheist go réalta sa tíir seo nuair haim siad amach ag na dé cén fan nachúil siad an anchá Arbert chuir ní chéile tá ach ní chuirtar an cheist agus an sin agus an sin de réidir chéile imén si agus sigmud ar fada sinach. So go léirgus an méid atá dinta an tatan se go háir ar na bhí an hóisiilta ag an agalah sin rinne Paul Mescal a chétí táhacht na líóga in san rúte ar fad go gafar funineh na líóga chruinniú agus a thuirt le chéile mar saolaí vidíomh tangan na seanlads, radio na seanlads na go bhhairniúíomh i radio an Gaeltachta. Saolaíh go rud amháin le seandaine. Ceúirta? But mar bhí seach mé dé go seán ach is rud an ifse an feachta seo tá náchailchan cín marheálar na daoine óga agus tá taí agad sé an gcuig bhfuil daoine óga an feachtas
Ha, agus is dóna go bhfuil mothán céanna bhí tú trocht Ciarán le feiscint I meas na nína óga chomá agus I meas lucht na hoscoile, lucht na manscoile, gachnéad de saoil dína óga is dólam lá neamh. Ha gachaine an Páinéal Sultrééis caint féin olbhín agus is dólam go bhfuil, well, ha ga olbhín obviously a gachaine is seamar agus dólam go bhfuil anna olbhín ag lucht na nína óga agus na dína óga Ghadhra agus Gaeltacht. Agus is dólam go rud úntacha sin. Agus is dólam go bhfuil úlbhíon le feiscin sa plán caith méid trocht a rítí henamh na graficí agus na figurí agus chuir sé anna úna a go Ghadhra fálam nár bhór an féile an éile seach na Gaeilge 25 míle in aig na bliana agus lá éile fáide go fáilt 9 míle. Chuir sé sin anna orm a Ghadhra chuir mar gona óg agus mé fás níos agus féchantar na féiltí mar sin agus an sais cadra bhíon ag dína óg a Ghadhra le lá éile fáideag. But yeah, bhí há an plán anna bhíonach ó thaobh dína óga de leistigh don Gaeltacht agus an plán natanga gomach sais ifcoch óige gceist leis an plánaltanga sa amach agus gomach sé sin mar spruch ag an plán so last month den Gaeltacht gomach glóí ag fád do chuoine óga gomach siad ná an dulgaí den Gaeltacht agus Fheis chuir go Gaeilge bhí anna chuid le feiscint plán ó thaobh na óga agus is dólam go sin ag tastáilt mar há an maithachán ann há spéirteach an dína óga agus tasíonatha a go Gaeilge álam agus tá sé sin á feiscint gom imróil san ollscoil gach ile lá so is dólam gur úntaach an rud é sin. Gur mágad a chéisí. Tá sé spéisiúil Tá sé spéisiúlann sin go labhrann tú ar an pleanáilteangan agus ar nóid sin pleanáilteangan an mó atá ránaiche ag an stát chóras faoach na Gaeltachta fiche sa dóigh le bhóchan na Gaeilge a bhara ar an Gaeilge Forbairt na Gaeilge a chorchan cín agus tá sé trocha go bud an chéad téama tá meas na déimi tugadúcham freisin le pléitreanna sé sin cuasaí pleanáilteanga agus luatasa cuasaí efigach Gaeilge ar nóid Tá rud eile Aengus Ó Snodaigh nó aon duine a gur labhairt nó bíoch mit a gáil go raibh rós ebrí aon duine a gur labhairt an phleanáilteanga bhí súil I nnéire an lein ar a bhreanín stúr na hallúnta se cruúar fáil na hacuní cruúar fáil an táma cruúar fáil gunneon hir bhain dónacha nach ro? Is léir sin ón na hacuní tá na hacuní có híisiil sin ó hebh pleanáilteanga de I gomperáid le lán pleanáil eile tá tarlú timp na tíre. Caithí tú in eistú ceartaí anmh. Agus ní lár an méid atá chorthar leataí faoi lár. Agus sin fá nuair atá muid a caint faoi fís nó plán in eistíochta, ghfuil aitheantas ann gur gá airgid ceart a chur ann. Ní háláid athrú ní bheith tionachar ar mas beagán de in eistíochta tá ann. Ní bheith an tionachar ceart, ní bheith sé tapí go leir, ní éireáid ling an fís atá going ar fad choláú ar an gceancuid. Agus fiú mar dúirt mé tá sé seo cumádach I gomperáid le na lán eile. Agus sin an fá go misisiid den túram go cór doing denmh cinnte de ar a léad gúil sé seo hán, but níos mó. Mar táid rééis reachtaíocht nua a ré. But chun go sriisiimiid an méid olbhíonach in san reachtaíocht sin, caithimid a bhád ar níos mó dhéanamh chun denmh cinnte go bhfuil Gaeilgeoirí ngachcarn den tír, go bhfuil Gaeilgeoirí ngacha le ofaigh stáit sa tír, go bhfuil seirbhísí ar fáil, agus ní tharla sé sin thairíthe, ní tharla sé gan an pleanáil sin agus gan an tuiscint. Ní tharla sé gan cosintí cearta dhéanamh ar cantracha Gaeltach ach airad. But tá rudí maithe tarlú agus tá thna blianta agus is léir an slú atá an seo. Gur féidir brath ar obair Jonach, gur féidir ling cóir leis agus ó thuaigh ach a hátha is léir gur féidir brathir, but cuidín an airgid chuirtar fúdar, chuirtar deafar ann nuair tá an tarigid ann. Feic ar an sampla anmhá tá TG cethar ann ar an ngáncuid agus feic cad a dairigláibh agus in isis tá siad rééis slám mór airgid breise an. Tá gá channels a going in isis le cúla cethar. Agus níor stop siad aráhil sin é chaime
soccer agus tá si de smaoine bhar an céad céim eile agus an céad céim eile agus sin mar bacór sulla risin tú an céim ghfuil tú ag féchan na machráing agus sin an fágil mé ó he planáltanga tá planáltanga fitte fuite an gachrod but caihí an targad bheith caiteir caihí daoine bheith fostathe so ghfuil siad a hamánt leis na hagras Jonacha ach a hArd. Agus Lorraine, an rud sin faoin planáltanga bheith fitte fuite chulahort. Bhealach nar hosan fróise sé fád chuirmis an cheiste bhain bhfuil a céide planáltanga, céir is planáltanga an agus mar deirgus tá sé fitte fuite. Ní léon bheasanú dintagan, tá bag na samlíonn sí sa bóthirnis agus ní léon bhreithnú dintagan céir atá baintach agan nó céirtá siúil agus céchaí bhfuil gaiide leis. Agus é tíim agus tá sé teachar níos mar agad áil Muna bhfuil na sprochanna soléir agus an méid atá buint amach soléir fápéir agus caafar níos móinis déad chur sa chóras mar tá sé deachar daoine comád san Arnáil páma agus tá méid a cailúnt daoine gacéin lá ón Arnáil agus tá sé dul chun postna níos mó páil agus is fáibal mhór sin agus caafar postna má le páma a chur fáil de Leas-Chathaoirleach na Gaeilge. Agus beidir freisin Ciarán insa ggóthaigh sin, an scéalach an amachchan sin go bhfuil talamh le bant as an Gaeilge bheith agat. Ó híomh fástaíochta, ó híomh planal, go bhfuil bantáiste a bant leis. Rud nachrá fáá dúrú céimháid bheith léile Gaeilge. Ceaf an céad, a ggóthaigs ó thuí agus mé héananig fásan níos. Mar é grú tú a géirí post leis an Gaeilge is dá an tíon ra bhí ar fáileach a nefhéad a bhainseoir. Agus a néis a bhhaile se a fér, tá bhád ní ard níos múd ní le Gaeilge gobar las muid an Chomoranga na mar táistí sa Chomoranga agus ag gobar a réimsí éagsúil agus tá neart déan sin mar deir tú ach beag an dúine sin a thógáil mu tíon. Go minic an aíonna an stáit agus ní mar jaalarí ag a daga leis an Flanálteanga. Sílam ar bhálach go bhfuil an Planálteanga agus céisiáin na Planálteanga anna dí ag ar curthaigh an stát trí chéile leith ní Gaeilge. Ar an céad ruirc tá cuma iontaach sláinseáil ruí. So, mar an túrin Gaeilge gotchana, ar an céad ruirc go bhaine an stát bí herá, status bunraach túil an céadteanga ifigúil, ceantartha Gaeltachta, an policy seo, siúd agus eile, ach dar mar dhéanann tú táil sa teach sa scéal. Ní mar héiltar a bhítar agus tá sé brach le lochtainna, níl an takeíach cíán, níl an policy idirthas den Gaeltacht an le déanaí, breas céad bliana an éiad bhaine an stát. Agus early atá sé leis an Flanálteanga. Nuair a thulamid grú seo teacht an tosaí, grúfaí agus planarna teacht gohairíos na ceantar a Gaeltachta, áite bhfuil gear gála, agus bhí sonna sásta, faoi dheorí hir hall, tá curthaigh a cóhaite go le bhéon, tá stát daíir a faoi seo, rinneú oberdá chreide a ggóir leis an phobal le planar uilmhéanathe a tháinig le céal agus mar dúirt Julian go dtí a Harla, fuair siad níos lúna leat an muid a bhí gealta. A néad fi go amach agus an chóirleán seo dhéanú leis an phobal. Agus brisin sin muíon daoine, brisin sin anam daoine, agus na daoine sin mar dúirt Aengus atá go amach le le go burga Jonach i géirí ruí a bhaint amach. Nuair a fecann siad nach bhfuil an uilmhéan agus an fís céannig an stát, don teanga is atá acu chéan. Gahairians na ceantar a Gaeltachta sin, go dé an teachtarachta sin a chur. Tá dé seogainn an seo mar dúirt mé sílam fríd an Flanálteanga. Tá méid plé le Planálteanga ní sin bhil first agus early atá sé a chasin, chumidine cóirleán cimsítheach leis an phobal, chumid Bheartaigh timpeall nua Bheartaigh le céile, an éadúin sinna dhéanú, survéanna, focus groupí, sinna le glúrmid le gach daine thucail an luir lá, chumid plán agus budget le céile agus fuirmid beidir tríant an budget a bhí méid agsúil leis ag an dúrú. Tá ó hosí mé sa ról, tá land am chodam caite ag gáil sa tóir ar foiintí muoine breise, sa has ag tóirt faoi na Bheartaigh sa chur a bhéim, mar ní féidir leis na thuirlasaí atá an. So níor cóir go rús é mar sin. Is leir, ní sin an Fheis, agus better, ní mé rá gháil an lochtar na húdarí agus údars na Gaeltacht an na Fáras na Gaeilge, tegann seo an stát hían. Cai an Fheis agus an uilmhéan teacht an stát hían. Bíon ar gáirde tíar na máscach a caint, le go mé ábhíohan ratha an, go bhfuil sé cos le stáil le cur a cos agus tá an reachtaíocht díart, tá pobal díart, tá planál díart agus tá na hacuinní díart
agus ní dálam ó thuí ní rúí ó das cosáin agin den stá sin ó jaas ní dálam go am agin an roin cur cos sin agus leis flanáil teanga leis an plán an éisiachta sin an ghiltí eisio ar éis sin anú ach tá uilbhéin agus féistí ón stad cai an stad ar a tamid dahuiir a fao seo agus an lína dearag sin ag an món tamid gáil sin ahrú sin an céad céim don cuatha gomuid gáil sin ahrú sin ra tarí. Tá Aengus an teag rud rá. Just nuair a bhí Ciarán ag leabhtain sin an sampla is soléir a domsa má héan tú agus fechan tú ar na cóirlaí cúndé timppla na tíre. Cé méid atá ifiga Gaeilge có ag an leibhéil ceart ag an leibhar gur féidir cinethe. So sin léirú domsa nachhfuil an stáit choras go thomlan tíh hir don planáiltanga tíh hir in an éistíocht. So it's rud breise seo roiint agus beidir an imá si doing, agus ná túair an omchadáis nó beic si de teachta rais. So is lí amháin tá mid áhréignú tá an obair ag tarlú, but caafar an tarige in éistúáin agus caithí an stáit choras in omláin taú leis agus sin ón leibhéil. Is ísle go dtíon leibhéil is éir agus na húdarrás áitiúil san áireamh. Chéití na húdarrás áitiúil choras an stát tá sé santasach in san blanse go gurtar béimir efigach óige bheith chuile limistéir planála tanga. Mar ar nóid tásagan ní hamháin an óige go do íse atá freistal ar an tríú leibhéilach níos ógan sin na daltaí meánscala, na daltaí bonscala agus na tailaí nachhfuil takeíocht acu. Sin ceangan na rudaí is tábhachtaí stoí agus is lárnaí a gafar díúhar má tá aonrála bhéir an fallaí ó híomh curchan cí na Gaeilge. Yeah, and Anna Gáil if gach óige dólam, so anyways ag fás níos in Gaeltachta na néise goil sé fear háchtach go bhfuil if gach óige ag play leis an óige is gomach imachtíar ar fála go gomach siad ag díriú ar rudí níos fad teirmí as well. Agus bhaineann sé le infrastructúr na Gaeltachta chomá díreach iompar Pobal Labhartha like bin rud mór a going in Gaeltachta na néise ar feadh anna chuid bliana nach raibh iompar Pobal Labhartha Queen ceart an leis na blianta agus an san chuig bliana hin former local link and bin an lá is fior agam imhéil an bhí sé go húntaach. Ach ní hamháin gomach gur cearcmach an tuficach óig ag díriú ar rudí ar nós imachtaí ba cearcmach siad ag féchant ar infrastructúr cosúla sin a cairíonn le dtíine agus a mailen dtíine óga teachta nationalín ceantar nar hád déanta leis an ollscoil agus na dachas Fheise go. Agus sin rud eile actually a revolution is a plan gur cuasa a chur fáil de gcuoine óga leis an planáiltanga stadair ag leibhéil ag an trí leibhéil agus is dólam gur rud anna háchtach é sin agus go garró sé go mór chun céim cáilíocht de hais éigent a bhaintach agus gomachsáis sanolalas na dtíine an ifgach óige an planáiltanga an fuarnamh ann. Is gomach is go cad ar chóir dhéanamh sa ceantar na bhuiidir agus gná sé sais arúnach don ceantar son. So is dólam gur rud anna háchtach é sin agus bhrálam é sin a dheiscint if go óige fuair an ceart planáiltanga a bhd níos mú inistíochta so an gúil sé rií háchtach. Fáda me leat san númid chéisí mar an chéad téma eile tuguóm ná an tep an stratéis fi blian don Ghaeilge. Tá an stratéis leabhar fríd in isnú bag an lena chais. Tá sagan ar fád gur seolann stratéis le lingéir chéime airgadis agus nach raibh an airgad ag tír Grommas Bank Friste sin an scéal a thugtar dúne gúnaí fin gúsgur chuú omad rud a bhí in san géad drécht gan stratéis ar athlónú ar cáil. Ach tréis méid náma zemlíanana bhí de chalín óg aber zemlíanana noch an níos ógan na mar táú. Agus ach céim fá nach bhfuil doghlún níos gníomhí, nach bhfuil siad céim fá bhfuil tepi ar an stratéis chola gion ar na daine óga má hiad leatma. Céim fá nach bhfuil siad fannacht leis an Gaeilge seachsa túir tríim láimhide mátá stratéis de haise cinn sa bhaim agus tát le takeúlaí. Well, is dóla go bhfuil anna chuid daoine óga ag frach leis an Ghaeilge, just níd leis an Gaeltacht beidir, agus is dólam gur fáib uafásach é sin go bhfuil postnar fáil abaríis las mód an Gaeltacht nach bhfuil ar fáil leis téad an Gaeltacht, agus is dólam gur sin an fáil go bhfuil breis ina síochta de dhéag údarrás na Gaeltachta mar hampla is gomach feiceálacht ag an údarrás in san ceantar
chu agus gomachsáis fuirgnamh agus inistí gender an infrastructure son. Agus is dólam garach sé sin le daine ó go frach san Gaeltacht. So yeah, is dólam bhfuil anna chuid daine frach leis an Gaeilge, agus a sé sin le feiscin san ollscoilnach bhfuil sáimig anna chuid daine san Gaeilge agus bhfuil Gaeilge an Stadéir anna chuid go just nachfuil siad ag frach san Gaeltacht. Agus sin í naibh is dólam. Agus ar nói Lorraine Sinn Féin banmhór sin tá se go thuair, tá se go rá tá na stad ar a fádarrá bhfuil géirchim san Gaeltacht. Go bhfuil an pobal a leidú, bhfuil a dtíon daine tal ar Ghaeilge leidú, go na tailí tal ar Ghaeilge Somála a leidú. Níl an stadchoras, níl palatóí sásta a rá a adháil gúil géirchéimán. Mar má adhainn siad gúil géirchéimán, mar chaithas siad dhéana aber faoi láthar ó híomh cuasaí tíocht agus cuasaí sláinte, halló fág a gaithidh gníomh. In Heimlaat ag tá deis ionta go going inis madidir le cuasaí archaíochtas sa stadchoras de bhar an písas arachtaíocht agus cumála sin tá cínobar ann agus is rud anamór é cuasaí sa stadchoras agus cólachtaí eile fiú agus tá deis ionta go going inis daoine a thuirt arás chuig an Gaeltacht ach tá fáibe madidir le cuasaí tíochta nach éon Gaeltacht agus cafardoling le leis an fáib sin agus bím ag phlé an fáib sin le cóglachaí an Dara O'Brien i gcónaí agus táid ag fannacht le plán agus tá Gaeilge ann ach tá cuasaí fostíochta agus cuasaí tíochta fitte fúte le chéile. Tá túramán, fam héann túram a breanús a géisteach ar Dara O'Brien, go bhfuil se báil ó híomh forálach a haise cínta chur a bhaim an bhhainans le planáil an san Gaeltacht agus tíocht in san Gaeltacht. A chu nuí tagam mus ráise an drama lua Aengus an seo na húdarrá seo túla. Tá siad san drogalach go gur hí aon rud a bhánach le cosint ar leat an Gaeltacht agus an tanga isteach a planan í áú. Dagan se seo rás a ríist go dtí sais na míran í Máirín, nach chun na PC gal isteach na chéile, nach bhfuil cholána ar an lehanach chéana ó híomh dulchan cín se hasín síana? Ein téimlaat agus Dara O'Brien an plán a chuir le chéile agus chur ó scór gach éon chorlaúnta a bhfuil Gaeltacht town agus é a chur a bhaim, ní léon dó las. A chu níana sé sin an greidantas a gníana? Credum. An greidantas éon siad nó dtí gníana Dara O'Brien sin? Cred ná cred in sa cáisio mas an ghfuil ar goméid dulcin céanán an fáibetá going ná táid fós fannacht agus ag fannacht. So mas an gur thug an Dara O'Brien an tara trí amclár ó hain. So ag an staid seo nílas go cén ceann ag go bhfuilmid, ba dúirt go méid na trálínta nua sin fáilte an Bheise cuaing nó i mí Aibran, so nílas go ceocha town, but má hagann siad beg si déirnach bod ar léad, beg si tag agus an ceis faoine Córlaí Cúnda, tá sé scanlach an slí a chaisiad an a gcónaí leis an Gaeltacht ó heh planáil tíochta agus dúsáid siad an eiscéil nuair tháinig siad os cór an cócoiste going go raibh siad an a lurach soléirú, nach raibh an dlí soléir agus nach raibh. So má hagan an tara amach le trolínta tá soléir ní bheith an leiscéil sinna ní bheith siad an muile chur ar cead a thuirt de gná tailig té a hógant chun cónaíonn san cantar as a tháinig siad. Agus massam an bontáiste a tháinig as COVID beidir ná gur léirigh sé don down gur féidir obair óbhaile nó an nacail le baile a bhd ar níos éasca inis tus an technoliacht nua. Agus cáthait de mar le siúd ar fad atá sa Gaeltacht nó siúd cosúling tá lasmuid an Gaeltacht obair ná stigsan sa Gaeltacht agus bhfuil na háisina ann. Má chuann tú le sin ní higann an stáit san omlan mar am léine níor tú go éon breis airige de úrás na Gaeltachta. So má tá tú tríide fostíocht a choú in san Gaeltacht ba chógamach airige de hir a chóir leis an buséid ag úrás na Gaeltacht. So go féidir le postna a lonú in san Gaeltacht chun na daoine óga a chmád ann go bhecinn siad go bhfuil fá fannach sa Gaeltacht. Tá daintear ann inis tá ré nua ag teacht den imirce. Feice mé timppel
gan a bhorm héin am lá clé fecem agus cloisiom ó daoine eile las muid ba lá clé agus an rud canan céine férin san Gaeltach so níl mid a géirí gombeach an glún óg ag gimacht as an tír ina omláin sin an glún atá an stór Severus na Gaeilge acu agus má chailmid é sin denna sé bhd níos Jackar doing atá fáca an Gaeilge chorcin cín agus an fás atá san plán seo atá mid ag cain faoi a nocht chur ina gréach. Julian, that's what they next option. Rud a réhan lomsa tá sé fear sa cá seo agus bíonn sé fear a gás an eile freisin. Nó fág for gacrod faoin bubble féin a thucrú. So fiú leis na trolínta nu, agus credum freisin go maiid siad níos fear agus níos loidir agus eile, but fós fág for faoin bubble an taíocht ag dearan lei. Rudna agus tá sé lúte sa phlána inéisteachta, so is fógra eile é seo den phlána inéisteachta, but an cean rudí is mó a héint a bhaimmarm ná, ní lis a gin in ein cean den a Fheise ceantar plánal teanga Gaeltachta, céhhéad teach atá ag tastal leis an pobal a cinú goil siad in bharna agus goil sé fás. Ní lis a gin mar níl é obair déintear sin. Tá sé molta aginine go chógameid an obair sin déinte go meid plán taíocht agus déanra chur le chéile de gach limistar plánal teanga Gaeltachta. Agus na sin go meid plán chur a bhaim conas feimúir sin. So go meid ag suláthar taíocht don phobal an méid atá ag tastal agus an méid a cinseoí an fás. Má áachtar a gcónaí é faoin bubal bocht, ní tharlóidh sé. So fiú na trolínta nu atá le teacht is maithé go maiid sé beidir níos éasca nó go maiid daoine ná chur steachar cead plánala. Ach ní dóilm ar bhean structure go mu a breanú go seo a dhéanamh ar aon bhealach atá chun an fás ceart a dhéanamh a gursaí déanaar sa Gaeltacht. Agus ní bháin sin, má áachtar faoin na húdarrás áitiúil é, ní acha me sé údarrás áitiúil be rilí gra an airtin de spéise acu i geantar a bháin, geantar beag a úsáid an teanga eile a chur na steachar an gná choras atá acu in san údarrás áitiúil, ní eicem sin na húdarrás áitiúil a déanamh seo, agus churmar mullach an cín ar bhí an caintear fada dul trí tehan areachtas, agus is trúlam nar ghlach na palatarí leis ag an am. Gur chóir go méid údarrás na Gaeltachta, go méid an fáim tarmlaige go údarrás na Gaeltachta, an oid ghuilead siad ag cóirú an plánal teanga, céim fáin nach méid plánal taíocht agus déanra sa teach céine. Líoch sin le cíal, bheith siad a breanúir, bhfuil tá méid seo taíocht tastal, tá méid seo daoine le caint as Gaeilge. Agus na hachfaní bheith chuir taobh de sin a chuirsaí fórne, agus chuirsaí breise a nós a rís atá lúte sa plán inéisteachta, scéim taíocht a bheith ras le daoine a bhela. Go méid daoine ag roint serviceí. Agus leis sin a rís má haon tú céim níos fuide, go méid buntáistí breiste de méid tú ag chur seomraí breise chun ghlacha le scolóirí sa chláisí saoir. A rís tá ag na spotí tá á ceangalú le chéile. Níl sé sin a dulráig le fí láthair, agus ní eicem se go darlóid sé trí na húdarrás áitiúil, caithfar breanúir mar rud ann hain, agus a bheith breanúir ag slí chorasúil agus rud a chuirí an taíocht ar fád de phobal na Gaeltachta, nach meic ar phobal na Gaeltachta iad hain an obair sin dhéanamh, becóg méid sé teachfaí na húdarrás go. Agus Julian, tá se luat agis sa blán go cheachach údarrás na Gaeilge an, tá sagam go se luat chéadréocht an strátéis. An saolachtas a go bin an saisrod tá tastal go meach sais agriocht a bheith céim idir beidir an rion agus an forras agus an túdarrás mar atá an filáthir go meach agriocht sais údarrás áitiúil ach gur údarrás áitiúil buna chearnach na Gaeltachta bheitán. Well, tá cúpla mola in san plán inéisteachta céim bailach, céim curcuige, céim vehicle amach an seo a chóir go méid an ó thaobh cursaí muoinethe de. Níl sa bhlean lúte gur chóir chusteachar obair údarrás na Gaeltachta. Tá multi breise údarrás na Gaeltachta ó thaobh mar dhearmse plánal taíochta bheith mar cuitan na cormaí acu. Ach ó thaobh an muoinú lasmuid an Gaeltacht. Níl an vehicle a chur bon marial an coaintú ina an céiste ag feimú geart. Má bhranimid stúrt na figurí atá lúte sa phlána inéisteachta. Tá méid fóras na Gaeilge ar an monús céine ar an céitadán de ordathe céine sa fórin cóirlálín bheith an buséid ag fóras na Gaeilge de 2 milliún inis. Tá siad ar 7.3 milliún. nó beidir 8 leis an hArd breise tugadh le déanaí. 8 milliún i gcompóid le 2 milliún. Sin 20 bliain agus táid ag an level go bónasach mar an ggéine sa bhí sé 20 bliana hen. Níl an vehicle sin ag obair. Conas gur féidir sin a réiteach.
An gafar dul las muid an choras atá an Fheis, mar tigamid go bacan a breise leis an bailachú a chusaí políteachta thuaí agus has. Má chuirt agad isteach go gheas, caithfar agad chuisteach go thuaí, agus ní aibríonn sé. Níl an cóir sin tréis aibre ón tús. Céim mhá fiú nar aon fórs na Gaeilge €7,000 sa bhreis. Pinganí ar an léin ar tá siad híos leis go cóir go méid siad ar 2 milliún. So conas gur féidir sin a réiteach. An gá go méid údarás ann a bheith daoine tufa las muid an Gaeltacht agus go méid sian in anna bheith freagracht an phobal ar na cinntaí ag ghlachann siad ar cursaí airgid. An gá go méid sé sin a gceist ar nósatá le údarás na Gaeltachta. An réiteach sin a bhaib. Ní méid céad bhain gé cinnte, bud an nuadatá go má faoin planin na siachta, tá na ceisna seo ordathe mar go bhfuid I ggéir céim ó thaobh cursaí airgid. Tá bachanna ann ó thaobh dulcan cín na Gaeilge, las muid an Gaeltacht, agus lasteigh an Gaeltacht, agus conas teacht ar an bailachas fiar chun tosig. Níl an freagar gom, ag leid tosómid an pléinis, agus feicimid céad a thiocí á sin a bheith beidir an dailá leis an faiban a bhfuilmid Fheis láthair. Arna nach bhfuil luat ag an fós agus ar bhealach ní bhhain se leis blán mar níl cuasaí éidechas san áibh sa blánach tá cuasaí éidechas ar nó Tharbheith Lornach an aonrad a bhhain le cuasaí na tangan agus cín tú go méid daoine náí labhairt agus go méid sprican í arcecht agus mar sin rámáint amach. Ciarán tu me agatsa ar an ábhar seo tá agam go cóir sifriú le thuas ó dheas a bhí tá taithí had a bheith gobad in Airnáil na Gaelscoileachta agus cén chuí go hádas ó dheas go bhfuil tepi ar an góras feicáil go bhfuil an téile bháin, go dastaíonn mar hampla bhí cinn statistic bhí Pála ar báil ní le 7 tá 7 go chunda hen nach bhfuil éon Gaelchalas sa intab. Tá na chunda seo breach le Gaelscoileachtaí, ach tá na páistí teachtamachchas na Gaelscoileachtaí agus is mar seach a báil mór dubh agus ní léon rastal ar a buid sin amach. Ó de haísa, cé ecinn tú Tá sé scanlach amachchas amach. Tá éile bhain, tá na páistí ann, tá na tiismóirí tiltnach na páistí sin a chur Gaelchláiste agus níl Gaelchláiste ann agus tá sé Tharbheith scanlach an áire agus tá éileh in ngach counter sa tíir seo. Gach counter agus fós I 53 tá counter go áirithe ann nach bhfuil éon Gaelscoil ann, fiú an Gaelchláiste níl an bunscoil ann. Chun chur fáil dus na tiismóirí heasta go a chuid páistí a chur ar Gaelscoil agus tá sé scanlach amachchas amach. Tá an áitin na bhfuilm im chonaí dana chbát tá Gaelscoil nua going agus tá anna chuid éileh ar spásna san Gaelscoil sin tá mácóg féin ag freastal ar an Gaelscoil sin agus tá anna chuid páistí ann le tiismóirí ó tíre eile agus tá siad bra sonasásta ag fáil an Gaeilge agus céim fáin nach bhfuil a le héad ar fáil ag gach sráidbhaile fiú mar tá éile bhain agus tá aspa Fheise. A chaparlam tá agus ní hé go mé pucart mai all ar Bheartaigh Lorraine bhfuil tú ach tá, mar tá siad ag bar de réaltas. Well, tám ar an áit is lú ar an tréimar Fósaín tá léon cúachta com. Fósaín tá clúis an tánaiste a tabar agus fear go bhfuil Gaeilge ag a héin agus fear go bhfuil bá ag leis tanga ní le ábhras faoi sin. Céan fá nach bhfuil siad sásta dúchlan na níine a déir ní fiú bheith le catha airgid leis an Gaeilge thuirt. Céim fá bhfuil éon tuiscint a ní hé gúil me mar deir me pucart ach bhálam tuiscint fé agamid. Céim fá nach greidir na daoine se gur fiú an tairgid a chafa? Well, tá tuiscint aige ach beidir go bhfuil níos mó le fálam aige faoi cuasaí teangan. Agus tá sí súsúinge ar an ggócuiste agus mar phobal labhartha na Gaeilge an Fheis sin a chur agus an maithas an Fheis sin a chur os cóir an tánaiste beidir. Beidir gur bhfuil bantaige le bhótaí freisin Aengus ní mór an bhótaí san Gaeilge. Tá bhótaí ann agus beidir chuirdaigh sin a chur a láthair agus sin bhí mar caiimhí stocrach níos luithe agus scríbe sios go topic sin. Masam le caiici sin nús, beidir trí hachna nús for mé 6,000 email faoi na tithe máthair agus linní mar hampla. 6,000. Ní for mé riamh 6,000 faoi ceist na Gaeilge. Beidir go for mé 6 nó 7 in is ríis. So sin dúchlan daobhse. Canna mátá
éile bheann. Agus tá éile bheann, agus sin job mór mas am hain do chunan na Gaeilge agus na hagras ar fad. Agus an stáit, so ní mé chuir an Milan oribh, ní mé rá chuil Milan agur có go bheith mé bra oribh. But níl an Rhein édachas treis éistecht riamh. Tá sé nádacht nó ar nós cummalum ó heh an Gaeilge de. Agus so fear anna bh thugan mise mulla de ara ó Fine Gael, but an ara Joe McHugh, dhéan sé cinenne a bhí kind of contosig ar ein cinenne a ghlacu ribh sin. Féidir dul bhd ar níos faoine níl sé anna hiile tá sé gaiirí as an políocht. But dhéan sé an cinenne ein áit nach bhfuil Gaelscoil ann, an céad bunscoil eile oscláfar is Gaelscoil a bheith ann. Agus tá gá ceann den cantar sin imó gáil cantar. Ní léin Gaelscoil bailile a clé, ní léin Gaelscoil bailile a clé a dóiag. So má osclíirtar scoil nua, níl muid chun fannachtaí. Chunah go dtí go nósráh ceann, tá factas an chun é sin anamh. Tá factas luite mar dúirtú faoi bailile a clé a dó, cethir sé agus 8 ó heh Gael choláiste sé bunscoil ann hena féin, agus má hagan na cína dóiag agus de bheith siad san na dulaisteach san áireann sin. Tá saomhanna ann, it's just níl an cur chuige, an rud a dúirt an ara ná má fólaí le loibh siúd a bhúla a níthe bhíar tá muid ag féchan ar an ceist. Well, cosúla mar a bhí siad ag maga faoi na daoine bhí obair an cóir chunta a feiceann Stacs of Powell, tá muid a féchan ar. No. Céinúair a críochtná siad a féchan ar. Tá an cinenne le déanamh, agus an príomhrod agus dúirt mé seo ag an uair leir, ní amháin go cóga meach an stáit ag sásamh an éilemh, tá an éilemh ann, ba cóga meach an stáit ag an stáid seo. Má higann siad an ceiceó ulmhíonachas tá ach na danga ifigúla, ba cóganach siad san na dul amach agus ag cruthú éilemh. Mar tá a bhd ar níos mó Gaeilgeoirí a tastála díocht an stáit seirbhíse, chun na seirbhíse a chur fáil, agus chun denmh cinnta de an plán atá le hamach sin go méid mé nána sin a chur a gréach. Agus an son fecinn tú an ahrú, agus bhí mé Fheirste leis an coiste le déine, agus cían mit camcúir ar bear Fheirste. Agus mas méíonn tú ar cadas a tháinig a chláiste Fheirste ó Pobalscoil bóthir teáig, go dtí manscoil a bhfuil 900 páisteir nó rud ag an mar sin. Smaoinnig ar sin, agus siad san na cordíní, well ní a cordíní ó doras bud a grá, loch ní bheith spás go an bhléin se cuaing. Tá éile bheann mas mé Fheirste gá manscoil eile. So tá dulcin cín ag tarlú, but is tuisc an pobl, is tuisc na tiismothirí, is tuisc na daoine óga, agus má táid a géirí an drama óg a spreaga, sin an áit a thuca siad, áit atá choulúdar scoile ann, agus go buíonn tú choulúdar las muide sin na lehéad Gael óga nó i clubbanna ógras agus a lehéad bunathe timppla na scoile, agus an son tucaí an choulúdar tá me a fád ag glóraach faoi láthair. Gumag things Ciarán chuir susta láhann sin tú mé chugad ag bhíon second Lorraine. Yeah, cinnte fi just go ra agas an tána siide during ferrier mona diggin sé fan am seo ní ag sé go jaw agus I mean the better nar wireless tigval I mean ahan rud a buinte amach og inú hui ó hí pobal na Gaeilge de hógmid ar grim an Gaeilge sé. Is sin an tubar ónar hógmid gach eile rud. Agus sin early during fad na tíre de Seamus an seo agus Jackní agus land daoine sainúlathe a dtíobh an Gaeilge tá na hardhaint iond agus heglann seo a dhealt ó céist na Gaeilge chéan, sílam gos é ríhabhacht an teanga, sílam gos é ríhabhacht an tír trí chéile. Tá sogaling de bontáistí a bhain leis an lua dahangas, ní seo mé sa chaint mar Gael, seo mé sa chaint mar hismór, seo mé sa chaint mar gannne bhil céan agam de gine ógan na tíre seo, bhain le an Jesus far a chuirtífa, agus teige muid a lig, tá sainúlas an muon sin, tá taide an muon sin, a intíon doing go sillir, gwil bontáistí brese ag buin leis an chóras agus an curthaige éide seo. Mar sin de cén fanna bhil plán neis an dogan. Mar a táns a bhrátan bhóg, tá sé a caiintans a bhrátan bhóg mar hapla go méid gacail a páisí fáile trí bhain na marna sí go dtí go bhfuil sé teacht. Agus go bhfuil plán ach go méid céige faoin céad na daltaí ag fáile go thomlan trí bhain na marna sé fa fiche céige. Cén fannach féidir an plán mar sin a bhéin. Tá a caiintear na céas na seo de breis céad blian. Agus tá níos mó cuacht ag an stad ó jaas na mar atá an tunnel sa bhrátan bhóg. Níl íon leiscail an gan seo dhéanú.
Has to go just pínta Gary in of cuasaí stochreachta. Beauty of an ceist chur gacéin Pháirtí, an bhfuil sibh sásta daoine le Gaeilge chur an ticéid le haig an na toghcháin áitiúla agus na toghcháin Eorpa agus na hulltoghcháin freisin, mar tá mé féine, tá Aengus an, tá neart eile ann, ach tá níos mó daoine sa chóras folaíochta. Tá si daí, le daoine le Gaeilge tá si daí sa chóras agus just an ceist sin a chur gacéin Pháirtí, tá na toghcháin go léir teacht. Ceis na Gaeltachta núméid agus an taidechas agus ní sé ceist amachil seachra bheanna sa méid tátarlú fi láthir a híomh cuasaí a tíhíon tídó popper híon popper dó chuann se sin marú le riine ach go bonúsach tíhíon tídó mar rinne óg as an Gaeltacht dá bhíorthaí ort sa maidin amárach tá iníon san áitcinn sa siomrat mé sí míach fi láthirach dá bhíor fiar maidin amárach popper tí híon a dhéine agus gan é an bhaintáis de breise a bheith le fáil as sin bopper sin a dhéine agus a dhéine agus slachtar. Ní dhéana sí éag, ní dhéanach tá sairint blianta chuna chanarad. Dé cúisnéanach gan éon cúisih nó éonrad, ní déine sé on cíl. Ní réon fan hús a dachas in san tíhéin agus tíadó, agus tá sé mar an ggéana leis an rud a bhí ar siú leis an popper héana fog go bhína chuig agus gachart, is ní éon fan hús a dachas ní déine sé on cíad is dólamsa. Maidir le tíhéin agus tíadó a rís ní déine sé on cíal gan éon bheann le bhéile bheith ar fád a gcuoine, ba ceir go mar mí sé sppraga gachain í tuairfin Ghaeilge agus bheith i freastal ar gachain commas, agus is dólam goil sé sin rítháchtach. Agus is dólam gan éon bheann le bhéil gomach níos mú dúlín tí ann agus nachmachtaína sásta tuairfin féin meann le bhéil is mar sin de. So, ní dólam go déine sé aon cíal, agus ní dólam go déine sé aon cíal bheith díriú ar cuasaí scríte a bhain seachas cuasaí béal agus cuasaí labhair chomá. Cos is cuid rítháchtach é sin de aontanga bheith labhair agus a pléile dína. Agus ní dólam go bhfuil aon fanús a dachas in san méid a thsúil leis an cuasa orteiste agus na smíntaí ath. Is dólam go míad a bheith sais crothach agus gomach logic agus réúnas cíal ag bant le aon cinenne, ní féidir an orteist a dhéanamh ar an athrú ar madan gan éon fanús a dachas é. Caafar smuoine bhéir agus caafar bheith crothach leis is dólam. Agus caafar an choras is dólam athrú ón bhreanna níos ón raibhscoil go dtín triú le bhéil ag déanamh tagart ar frámar tagartha cumónta na hórpach sin an rud déanaan cíal is dólam sa. Agus an an lei maiáir a go bhfuil an choras seagan i bunaiche go hiras go thomlan ar an áirteist. Tréis na háirteiste tá beag an siirsead tá tú ná galig ag chodáistí éagsúla agus cuasaí éagsúla fríálagus de chuéidecha sé leathnú máachach. Go bonúsach nuair a héins dáilta fríd an gcósa dáir le bhéil in san stát seo, tá tú i ddíriú ar céhéad puinte i ofas tú in san áirteist. Agus sin an fá go bhfuil an airad imrí is áid faoi tíhíon tídó, agus freisin na dílúntí, tá dtíine seachans na Gaeilge mar go dtí mó na puintíála á bhar. Yeah, sin an sin a bhí misisigus mína bhar nóir bhí an áirteiste dhéanamh gomsa agus mar an ggéanana am rang léir, so ní dólam go níon sé aon cíal a bheith ag leirg or le bhéilnú dachas ag an gan éon cúisimh nó éon bantáisefach gceist, ní déan sé aon cíal agus ní chuir sé ní chuir sé aon sppragar fáil ní bhela sé dína cuas níos deachar ggéanamh. Agus tá taí ag an héanam líana bí an líanaan chéadhríon goirtí híon tídó ag an tasta sóisireach. Agus ní ra einscrúdú cainte. Agus tá agam tá me dána jararmhú agus níar sa scail áú agan na níhar réanana átilsannas in san Gaeilge, se cainte í dúchas Gaeltachta. Má bhhainann tú an bantáiste atá cainte í dúchas dód. Céim fá macasís, mar deir tú héin an Gaeilge blastan na rinne déchús an éamadí se. Julian, bhí tú gearachtasteach sin? It's just pointe beagar seo agus tá sé bailí le an pointe bhí mé déanamh bhí chusaí taíoach sa bheartaigh freisin agus tágtar rás go dtíon rud arís a heicem séirí nósnar tá de pléin na ceiste seo leis na húdarrás idircis agus eile agus bhí bhí altáin bhaithe mar ní bhhain tuairs an teachna seo san bhaach sé fé, but bhí seanhá an pointe bhí sé déanamh ná bhfuil annacuid na cintí seo a dhéanamh ar san na fána ceart. An rud a bhí a gceist leis an orteist agus an pápa héanana bogadí bliana chuig leis an stras a laidú. Ach níl an bonús idircha sé teach leis
agus níl sanó le idicis taifhir den na cinti. Agus sin rud a chun iontas agus farg agus frustragus arm, because fecum mar hampla an NCCA and CNCM, go sheets in a day of anaquid, sheets in a cur or bun and rudder fod fin tea hain tea do, sheets in a cur on sowl a cur sheet a mock than fubble, knock yarn a hain keel. Agus on sheets in mar running to an a dini tar and a cushty few and Christa and Corla hain, nor vi much a mun struck no play lesson nadini a ta Aaron Gorlin on a haggerty to us a correlation. Quich wahaku, ni more in spaciacus than over, ni more in olas a goofy over. Agus is kintinach was sanolas. Ach sheets in the dini atoi glock in the kinti in ega curran on CNSCM on Feminist na multios a gore. Agus sin rud is bonus í tá muinte cain fí leis an Ghaeilge for all agus chorus on rave skull raigadi in 3 level. Bonig grúpa de sanólathe a higan an chorus de dachas Ghaeilge agus lig dómh teachta rastas an muller céim bailach chun cín. Stop ag fágal an rud faoi daoine nach digan an rud is fear atá le déanamh leis an rud chun cín. Agus freisin fágan siad rudí umlán amach as an ormh atá ag dularaig sa suci ar nós on policy on glee at down in ish mother leis on fifth van gate atá le teachta for year fifth trucka. Tá sé sin le be bunathe Aaron from Europe. Nach níanach sé cíal go make an course dachas ag teach le sin, but ní lein caint sin. Ach goháin just quick ná mar seo. Lú é ggóhex an stra hostrug on course Europe. Agus lú é level wad Aaron reward. Agus in sin ar dúirt siad, when ní féileann an Córas Eorpach a úsáid don ortest an fánach was is the saoil luchtach a chuirsí le chéile, mar go méid an level ro ord den na dáltaí ag level na horteste. But bhí siad a déanamh amadíocht an ar fad, mar bhí an level ro ord den sra hosrach. So tá na cinti atá siad a déanamh lán leis an léirú nach digan siad Ceir é an rud atá siad a gurí dhéanamh. So my arm tá siad a teachtaáid go siad a gurí differ a dhéanamh ar son an rud ceart, ach bardó bheith ága faoin na sanóla higan an rud. Tuach me chubit ar a buinte sin a Aengus, deirtar in gúnaí ar nó ag bead an stát tharbhí an bún rialtas agus gorach san tá chóchtá réide ach. Nuair a chuirt a rudaí a láthair palatóirí agus nuair mar hampla an na samplaí talútaine sin fí chóirsaíadachas. Nuair atá sé silir, nach bhfuil an pobal sásta, nach bhfuil an airnáil sásta, nach bhfuil an freasúra sásta, nach bhfuil éon drám sásta a chabháin an drám a rinne an mulla an chéad láiríomh céim fá nach gníomhíon air a láireachtas rá. Tá brabnarm, tá ní go dtína chlás an fí seo. Tuigí ráistí náid, tosa í ríist. Ní liscom. Ní missionara. False reach back by my ara Gaeltachta agus Ryan Arigid is come off. So no, in our era, Shin mar Bachor, but ta trace still tree trace little truck a blade in us, ta on start as in na Harry agus na Rana trace lan done kocht the vehicle, no on fragrant the vehicle, a core lative gedi on Aengus curriculum or hampla. So no according to Keshtar and Nara o Nivan Shishinlum is CNCM that made armor than really sure. But on Dram Shin, but I guess Sultan Milan Ardini Nakul Toffa Nak few start Vishik in Omlan Ryan to go on to I guess just ní gádáibh cinenne ghlacha. So ó hefn cócoiste de, tháinig an cócoiste a gcuinge agus ó gach pártaí atá an cócoiste, amach go hillas go thomláin a gcuine tí a héanagus tí atá mar hampla. Agus sin breis blian ó hin, agus fós níl an ara treéis sin cinenne a dhéanamh go fáil, mas go darla sé anna hapig go bhfuil deire leis. But sin mar bacór, mar Cuig mid agus téismid lá siúd atá sanolalas acu agus a hégan an choras in omláin agus thugmid éisteach gach duine, but beléir ón méid a dúirtíad nach raibh an tuiscin ag an CNCM. Co siimplí a sin, just níor an tuiscin. Níor an tuiscin ag an ara kind of ach irid nó ag roiint na daoine a bhí san Ryan. Agus ní just an ceis seo, tá lán ceis na mada leis an choras a dachas ó hús deireadh agus sin an fáib is mó. Caithí freagracht dul ar ascaí an ara,
sé nó sé a dhéanaan an cinenne a déir hir agus cai siad obair go topic. Ní chóir leanúnta raig. Agus tá tú chorasta saoil daltaí atá ag dul tríad an choras agus tá ahrú teach an lá seo an láisiú agus an ceanna na Gorán mór is níl mit créachta leis go fáil mar níor tháinig an roiine an comisiún na scrúdathe stáitós ó chóir go fáil. Faoi an sreasáiseach an uirigh an scrúdú áit a raibh dó siúd is scoil na béirla, seo an áit tátaí héin agus tí dó, go raibh an Pobairt Gaeilge go hillas go thomláin difriúil ón sampla tugúdáil. Seo an céadú a bhí an rud seo ag tarlú. Ribh sin bhí tuis COVID, bhí sé ar lína nó fuair siad marc. So an uirigh an céadú. Agus bhí kind of na múntóirí ag scradial faoi seo go hillas go thomláin mí ceart. Cén slí a bheith tú an Micklein a bhela I dro an Gaeilge nuair a caitheann tú láimh mar sin sin siad isteach ar scrúdú agus tag an Pobairt nach diggin siad. Bhí ortha ceiste ragart faoi COVID nó rud éigean do hart agus an terma technoliacht technúil umlán níor sé có, níor sé tre stadar be agus just roiinte có hiúil siad as an scrúdú ag gol. Sin ce go donna so sin an córas ag caithh go donna le Micklein, ní cóir sin tarlú riamh. So sin mas hain fragracht ag an ara agus bacóga meach sé gán is cóga nachróid siad go topic. Go mag ding sem mí be gan ón blaen fásin is kan chuirsiach ach mar derm gné Harbh sontasach agus Harbh Lornach de scéal na tanga se chuirsiach ach. Cé siad mar as go fin Gaeltacht. Bin mu a cantschalah líon, ní léon bblion be nach min mu a cantar copplicéad míle don údarrás, copplicéad míle de seo, copplicéad míle de siúd. Tá mach tusa ar mád na mórach a legan amach beidir trí rud is stóla a hastins go práineach a chur ar fáil I ggóhaigs planned an tais seo do cheantar Gaeltachta. Céir dúd an rudí is mú cheapans tú a hastins le dtíine óga a bhela Adidir le fannacht san Gaeltacht nuair chríochnaíonn siad go scailíochta nó de fille ar an Gaeltacht beidir demlíon an níosarnaí nuair tá siad a sacrasís agus a tógáil glunne hain. Taíocht, fostíocht, agus an infrastructúr cosúla an propáibli. Seanadóir siimplí. Ach tá sé sin nach bhfuil Lorraine, tá sé sin na tastála chola cheantar sa tír. Taíocht, fostíocht agus an propáibli. A chabáin srí bhean na Gaeilge. Sin ag go dtíreach agus ní eisceachtaí an Gaeltacht tá na seirbhísí daí agus tá caidan mar tála hArd agus tá éile bhain don Gaeilge agus don fostíocht agus chuile hArd ach caithfidh an rialtas freastal ar an éileh sin agus daoine cosúla céití a cumad sa Gaeltacht le postan má ar pá má chun iad a cumad snáid agus cumad snáir náil freisin. Tá agam le rins blianta nó sim a cantar rudí éagsúla bhain leúdras na Gaeltacht agus sin ceann gan na rudaí gníonn sé grosir Joe Steve Oneachtan bhí sé ráig uair cinnte me cantlais. Níl muintir na Gaeltacht a sást festa le posta monarcha. Ba iontoch an ruda in 1972 nuair a bunaíomh an Gaeltar agus an túdarrás, 1972 bunaíomh túdarrás. Gomach monarcha an agus gomach daoine in an chuúdlána seachna chatha gobar an monarcha. Ach sin thug siad sin clán de chuig an tríú levéil. Agus fuair áideachas agus áid chálaíochtaí agus ar nóiad an Gaeltacht mar nach runna deisinaí an thug. Aengus cábhí man na múnsaí seir fat. Ní áitúid gan choras éadachas déú stachar an Gaeilge agus bhí an ceart go siúd nach cógamach me a brath monachan agus an sort post na tágáil lena postna sin, pa tágáil lán postna eile, tágáil postna inaltóireacht ní gach fechant ar cadar féidir dhéanamh aber I Rossaville agus a lehéad ó hebh na mhuilean gcuithe tá siad chun na chom in San Atlantic is postna donsco a bheith gafa le sin agus ní gach fechan ar an sléotá údras na Gaeilge séis caithh lena sean forgna bhtá fólamh agus an éileh a bhí agus atá fósa có de ciste capital chun na forgna fólamh sin na ahrú nó a thuirt suscam dáta so gur féidir láimh G-techna dhéanamh nó a lehéad nó postanna nó difriúil don sean
post a bhí ann ribh seo ó hebh monarchan de. Tá post na kind of timppel an Gaeltach fad don nua ís tá bhd níos mó tastáil chun denmh cinnte go bhanan an gná phobal lán, agus bhfuil réimse omlan difriúil, agus tá ceart ag Lorraine seachas rud amháin. Tá an Gaeltach eisceach túil, agus sin an fá go có go meach an target, agus ní ag dúiltú an méid a dúirtú. But tá sé eisceach túil, agus sin an fá agus caiimid sin rá go leanúnach, sin an fá go có go meach airigid sa bhreist, sin an fá go meach postna sa bhreist, sin an fá go meach an choras idachas, agus gacrad eile ó hebh an Gaeilge agus a Gaeltachta gohfuil sé chuntosaigh ar an méid atá fáil sa chuid eile den tír. Ciarán ar nói tá an choras ó thua umlan iftú agus tá sib se tosíach stoí ar eistir ó híh reachtaíocht tangan agus mar sin a Harlan seo bhíon blianttach nach fuairseach tangan le bliana nus chur an riú a láh leis. Sí cheistnis na gur fir a bhaim an tacht, go hArd agus an táin ina bhfuil cuasaí polúla fao láir. Ceas why? Béile feáil. Beidir go fearrtá ag bhí sí súna. Well, ní bhéh Virginia cinneal rád ag ar na stráideanna mas gaúin leis an bhrú cí a chur sinam agus sin an cléan a bhfuilmid bog ba fiú me aimid anach maidí na marach bé ar an brú te níos mó úil bhéan ó gin na mar tá intarreachtaíocht a thuí fríd in sin Westminster a bhád ar níos móna sin ní sin an achta bhí meid a lurig ag an am agus tá níos mó takeíocht a dírain agus ghlachamid le seo chumid sa banké ach bogamid a ré ag an céad spric eile tugainn mar phobal. Ach a dag just báil an chat ará fan Gaeltacht chumáid. Darná a gúgáú tá an Gaeltacht agan na tíorchanal agus tá an daimh muintear bhil Fháirste agus muintear na sé chundaí trí chéile le ídóir agus na Cantra sinna le so a tínta táhaach doing. I mean, Lord Rinsteiny and Shaw are na cast and agus Indian like Ghadhra. I mean, Tihiacht and a cast all war. The price act jant or cast na Tihiacht the tree kill it's a tier so. Ac Masolgate and tier is massive and Gaeltach day. I mean, Markham Edge mar hamble or Cargagina. I mean, ta see them go shocked to a dolphin kid and a Tihi leave follow. Bonus na bliana. Agus the dini ogun Canterson. Nak Fedra Chaho. I see Markham to your and vanish and to Gaeltach. Ta. Cúig fin céad níos lúd in yogan sa Gaeltach na mar tá sa bhain ar an tíir trí céile. Agus ní mar agamón in tena ligla tííocht agus cinnte gur factor all war agus comáile sin na Pháirtí Shinn. Mí drástal mé ar Pháirtí Shinn ar bhí mé óg sin cean an ruí is mó hu a bheith marmsa le golas rána Gaeilge an spragu hog sé ag den céadúr mar gin yogo fel first ag facail an Gaeilge mar teanga bheo lethúil sa Cathaoirleach a ggóhacht an éagsola agus tá na Pháirtí Shinn go mór an bhfuil. Tá cáis tí íbheh recna a dealan in dhéascar cún aná, tá deirú leis. Sin cáis tá an le blianta fada na scóirthaí blianta, níl ondá níos mó, ní bhaoine dé ní óga sin déis gáil ag an cáis sin. Níl sin maiglúir, cai tá plán all wardaí le gáil, agus aontaíon céad faoin céad le Aengus, is cacht an Gaeltacht, agus sílam gur caiimid a bheith mórdaach go leir le sin a rá, mana bhfuil pobal luirtha deanga sa Gaeltacht, níl Gaeltacht eile ógin. Sin sin deirú leis. Agus darlas na saach hangóí a lig, mana bhfuil pobal dúthas a Gaeilge nó teangar bíogad, John Jarmad fin a bhiohan. So caiimid tosaíocht í anna seo, caiimid golanach leis na febanna, agus caiimid túsáid a hArd san Gaeltacht.